Sten. Andri. Tead, mis mäng see on? Ja tean küll, ma loen siit ülevalt, vaata. Sa mõtled seda siit, jah? Algus. Algus. Mängu nimi on Algus. Saad kohe aru, mis siin teistmoodi on, miks sa mingi vana mees oled? Sest et kui ma seda kasutajat lõin, ma vaatasin, näkko. Oh, come on, kui sa sükka välja näeb, loomulikult lõõksid näkko, jo. Sa mõtled Ida-Euroopa rekkajuhi peale. Milline pilt tuleb su silmete? Mitte selline, too. See on rohkem nagu selline reeteedelik vend. Tundub. Igal juhul minu jaoks oli tema see klassikaline rekkaja. Sükka nagu muhe vaata. Elu näinud mees. Igal juhul see on Euro Truck Simulator 2. Ma olen uus tulnud tase 2 ja sõitnud 817 kilometrit. Aga teid avastanud ainult 1,08%. Aga meid avastanud. Igal juhul minul üllatuseks oli see mäng eesti keelne. Ja see tõlge on siin natukene siuke, tekitab natukene küsimusi. Ma ei ole veel jõudnud omale rekkat osta. Siis mul on siin lihtsalt siuke mingisugune asi. Ja ma sõidad mingite võõruste rekkadega? Ma olen jah see laenu rekka peal nii-öelda. Siin me näeme maailmakaarti. Siin siis viimase DLC-ga on tulnud Eesti. Meil on siin Tartu ilust olemas, Pärna on olemas, Narva on olemas, Tallinn, Paldiski ka. Ega Eestis rohkem linnu tegelikult ei eksisteerigi, kui nüüd täiesti aus olla. Kõik ülejäänud, kui nüüd ütlevad, et nad näiteks Viljandist on päritus, tegelikult nad on näitlejad. Viljandi täpselt nagu Soomegi ei ole päris. Jah. Nii, aga üppame siis kohe nii-öelda rekkaga piini. Alkoholi vaba õlu. Miks? Mis? Siit punkti oodatud. Tallinnast Kotkani. Jah, see on viid Soome alkoholiva polu. Ma näen siin mitut probleemi juba. Nii, jaga minuga. Suurim neist on see muidugi, et miks soomlased ostavad Eestist või tahaksid osta Eestist pärit alkoholivaba õlut? Jah, või miks... Või miks üldse soomlased tahaksid juua alkoholivaba õlut? Aga sõidame, ma arvan, et siit Pihkvast Tallinnasse. Ja siis läbi selle ma näitan ka sulle natuke seda mängu, nii palju kui ma praegu seisuga seda olen õppinud mängima. Kusjuures ta on selles mõttes naljakas mäng, et ta on kohati jõhkralt lihtne ja siis kohati jõhkralt keeruline. Ja siis ma lõpuks ei oskagi väga nagu suhestuda sellesse. Kas need teed on ainult nii-öelda punktist punkti? Et rohkem kõrvalise asju ei ole seal? Täpsustu küsimus palun. Ehk siis täpselt nagu, et Viljandit ei ole olemas, siis sa ei saa Viljandisse sõita või kuskil sinna vinti? Jah, sest et Viljandit ei ole olemas. Selged pingid, sa jäid suhteliselt kinni, jah? Juba läheb hästi. Jah, ta peaks suuna tulega sisse. Kelle jaoks? Ise endale. Seal oli ainult üks. Näe, ta ootab nii kui nii. Ta sai aru, et sa ei ole eriti võimeline sellest väravast kohe niisama lambist välja tulema. Nii. Olles mitte Pihkvas käinud, siis ma ei saa öelda, et need teed mulle tuttavad on praegu. Oli Pihkva. Oli Pihkva, täiesti Pihkva. Lähme võtame Pihkva tagasi. Joini selle Facebooki üritusega juba praegu. Sõik üritus on olemas? Tõenäoliselt. Okei. Kui ei ole, siis selle video ilmumise hetkeks on ta olemas. Nii, mis siin mängus veel on ääretult lahe, kohe näitan sulle, on raadiod. Kas see Raadio 2 on? Siin on Raadio 2 on siin. Raadio Elmar. Elmar Uno. Keegi kuulab Uunot üldse? Minu mõelest Uunot ei eksisteeri enam, see peaks tegelikult My Hits olema nüüdseks. Jopp, Antonio. Netiraadio teissugune. Siis meil on... Õsendaga, aga sellise mänguga meil läheb ju Elmar. Ma mõtlesin, et ei teagi. Nüüd on võibolla rohkem raadiomaania. Või kas see kõldse eksisteerimine? Fuck, ma ei tea. Ma ei kuule raadio. Normaalne, ei tea. Huvit, kas me saame sellest copyrightiga? Ma usun, et see on tõenäoline. Ühesõnaga nüüd siin siis ei olegi midagi, kui sõidame Pihkvast Tallinnasse.
mis on siin üllatav oli veel see, et tegelikult nüüd tänases videos me võime seda proovida. Vau, vau, vau. Driftimist. Jah, rekkaga driftimist. Nii, kas ta laseb mind siit läbi või? Ta tahab kõrvale minna nii kui nii. Kriidi vend seal roolis on. Väga veide tüüp. Peaaegu oleks piitus on. Nii. Paneks tuled põlema omale, sest et muidu kui politsei siin näeb, ta teeb sulle koheselt trahvi. Ta isegi pea siin kinni, vaid kohe nagu sott. Mm-hmm. Autoli põlend tuled. Vaatame seljadega ilusat, kas see nüüd on päikse loojang meil. Ei, see on vist päikse tõus. Eestis ikka 3.39 ja tõuseb päikene. See on Smilers. See vist on Smilers, jah. Mis ma oma nii-öelda väga lühikese mängu kogemuse puhul olen aru saanud, on see, et mul on selles mängus jõhkralt palju õppida. Sest et tegelikult kuigi Euro Truck Simulator 2 tuli, mis meil Smilers jooksis kokku või? Vist jah. Nice. Nii. Smilers otsustas, et ta täna ei laula enam. Et mis, et see mäng tuli välja aastal 2012, siis tegelikult ta on väga põhjalik mäng. Nüüd jälle ületan siin kiirust. Ah, poogen. No, et ma natuke kardan. Sest ikkagi see minu praeguseks teenitud see 12.344 eurot ei ole tulnud lihtsalt. 12 tuhvi, siis sealt saad selle soti politseile maksta küll. Mm-hmm, või sa hakkad nagu altke maksu maksma, et see on nagu mingisugus seda infot jääks sisse. Andke mulle free pass nädalaega kiirus ületamist. Nagu kõikide muude linnade ja punktide kõrval Eestis on, miks siin kund on? Mis kundas on rekkajuhtide jaoks head? Kas see mingi purksi koht ei ole või? Autselt on. Kunda inimesed, palun jätke alla kommentaar. Nii, nüüd ma läks nice. Natuke jamasti. Kas tal oli... Noh, mis selle automargi nimi on, mis tal oli? See vene auto. Mis näeb välja veits nagu suuke vene chip. Jah, ma tean küll, aga ma ei oska seda öelda, mis see nüüd oli. Mm-hmm. Smilers ei taha üldse joosta nagu. Kuule, kui sul on enda nimeline tram, siis sa väga enam ei viitsi keskenduda sellele muusikale küll, noh. Pihku sõitsime maha igal juhul. Ma panen selle Smilersi kinni. See ei lähe. Teeme. Sõidame ilma raadiota. Mm-hmm. Kuidas jääda terve mõistuse juurde? Sõida vaikuses rekkaga pihkvas Tallinnasse. Jah. Ole üksinda oma mõtetega. Või isegi siis, kui sa ei ole üksinda, siis peas, et sa ei ole Smilersiga. Mulle meeldib, kuidas see nagu taha vaata peeglist kaovad need puud järjest ära. Jaa. Jupp. Kas ma ikka veel ületan kiirust? Jah. Nüüd, jah. Tasub tõesti seisma jääda. Mhm. Oi, Semu kõrval. Pange joonele. Semu võiks vaadata taha poole, mulle ma ei tea, mingit püstis pöialt näidata näiteks. Ei, nüüd lehvitavad kõik ju, nagu bussijuhid. Nagu bussijuhid, jah. Aga trammijuhid ei lehvita, kuna nemad on peamiselt naissoost. Neil pole midagi lehvitada. Kuidas ei ole? Neil ei ole kahte kätte. Ta oled kogu aeg seal enda liini peal, mis sa ikka teed. Mhm. Pole nagu eriline saavutus, et oi, me näemegi teine teist. Nii kui nii sa sõidad kogu aeg vastu neile. Mhm. Panen tee ilusti kinni. Mhm. Kas lased nüüd läbi või? Lasevadki. Ja. See on põhimõtteliselt nagu see rist, mis seal on, see kosmose juures. Tipptunni ajal, peale tööd. Siis kõik jobud sõidavad ristmiku peale. Ja siis panevad liiklusi kinni. Kui Reidi tee valmis saab, kas nad lisavad selle veel eraldi DLC siia mängu? Reidi tee DLC või? Mhm. See üks päris hea. Jaa. Oh, tankla. Jah. Circle K. Siin nüüd tuleb 40-ga sõita. Kõige asi see on. Ma jõuan piiripunkti kohe vaata. Oh, lõpuks ameti. Vene lipud lehvivad ilusti. Ja... Kallis Eestima. Ja minu mõelest siit ma sõidan vist... No. Lätti. Ja siis Lätis sõidan Eestisse. Jopp, Antonio. Kuule, maja ei isegi püsti. Manööverdamist on ikka päris palju. Mhm.
see kuidagi hästi nagu väga ei tunneta, vähe sellest, et mul auto lube päriselt ei ole. Ma nagu ei tunneta isegi virtuaalselt neid auto kabariite. Kas sul mingid sellised nõudmised ei ole, et sa pead vahepeal magama jääma ja... Kindlasti on, aga ma ei ole vaata neid pikke sõite veel teinud üldse. Ma olen sellised ühe otsa kiirid sutsakaid. Ja need asjast veel minema vahe. Piirikontrolli alustamiseks võtta enter. Dokumendi kontroll. Kuda mind ei olegi siin. See on sellised väga tumedad klaasid. Või ma olen ise väga tume. Kõik on korras, head reisi. Tehtud. Vend lihtsalt istus või tähendab isegi seisis seal kordi pukki peal ja siis vaatas üle. No sest sa ju näed ju peale vaadates, mis su kastis sees on. Nii avatud need piirid onki või? Appi. Aha. Väga ei süvenenud praegu. Üks see liiklusmärk läks ka. Hästi huvitav on see, et sa... Et sul antakse räägelt palju teed siin mängus. Ma sa annaks ka, kui sulle läheneks eest või tagant selline pisut kahtlase suunaga liikumisega selline suur masin. Okei. Vaatust, et... See oli GTA 2 vaade. Aga kuna mul oli katus peal, siis ta sõitsis läbi katuse. Kas tead, et kolmes saab ka seda mängida terve mängu niimoodi, et siis saab katuse? Tean. Isegi olen teinud seda natukene. Nii, kas see nüüd on meil Eesti politsei või? On küll, jah? Kontroll. Võtta. Eesti politsei. Oi, raibe. Mingi suuremat sorti haarang on käimas. On jah, politsei. Nii. Aga me vist nüüd oleme jõudnud omadega Eestisse, kui Eesti lippe ei näe, aga ega selles mõttes ei peagi. Eestlane on sellel vaene rahvas. Pole mahti kogu aeg lippu üleval hoida. Milleks vaata? Pleegib ära. Eesti vabariik! Tere tulemast! Tollikontroll sai läbi. Nüüd võib kaasi põhja vajutada. Kas sa täie pasaga kellelegi tagant sisse ka sõitnud? Ei, sest et ma proovin olla eeskujulik liikleja ja ma siiralt loodan, et kui ma saan Eurotruck Simulator 2 väga oskuslikule tasemele, siis see aitab kaasa mul ka päris elus, kui peaksin kunagi autokooli minema. Siiralt loodan, et kõik arkitöötajad, kes seda videot praegu näevad, panevad tähele, kuivõrd eeskujulik liikleja ma virtuaalmaailmas olen. Jah, täpselt. Tervitaks siin kohal arki. Maanteede peale sõitmine on... Sa saad küll, sa võid nagu aimata lõhna järgi, et see on nagu Eesti, sest tegelikult nad on ikkagi väga räigelt toidnud kokku. Mis see DLC maksis üldse? 18 eurot. Okei, noh, ma arvan, et siin 18 eurot Eestit nüüd küll ei ole. No seal on Läti ja Leedu ja veid Soomet ja mingid sellised värgid ka. Okei. Aga jah, et vaatame, proovime, kas me saame Tartusse sisse sõita. Eesti politsei oli seal. Kas siin bussiliiklus on ka? Et kas sa saad buss olla või? Ei, lihtsalt, et kas sa näed, kui tuleb mingi Tallinn-Tartu buss ja on inimesi täis, kõik on rõõmse näoga, sest nad saavad tagasi pealinna. Mingid busse ma vist näe, see on ka buss ju täpselt, sõitsime vastu just. See oli mingi võõras buss. Ei olnud see. Mis need bussid üldse sõidavad praegu Tallinn-Tartu vaat? Lux Express ja mingi sellised, need lillad suured. Ei, neid ma ei ole näinud. Ja veel üks mint. Jaa. Kõik lähed miski pärast sinna pihku poole, ma vaatan. Piiri poole. No ei, on ikka mingi korralik aktsioon käimas. Parema lägime karuputke suurt. Ah, mõtlesin karu. Karu. Ikka päris suured on need karuputked. Karusid pole või? Loomi? Rebaseid? Mina ei ole näinud loomi. Aga see võiks päris lahe olla tegelikult, kui sul nagu lisaks liiklusele peats, aga... Vaatame, et pitsa olla ei ajaks. Pambit. Kambia. Kambia. Oled sa käinud Kambes? Ei. Mina olen käinud Kambes. Nüüd olen ka mina käinud. Eurotruck Simulator 2 abiga. Aitäh, Eurotruck Simulator 2. Nii, huvita, kas ma siit saan sisse pöörata? No, kuna seal on X-idees, siis ma eeldan, et ei. Ei. Küll aga saab tema seal sees olla.
tekitame natuke liiklusohti korrakord. Ma arvan, et need, kes sul selja taga on, on väga õnnelikud selle üle, mida sa praegu korraldad. Ja see on okei. Oo, keegi läheb suvitama. Pihkvasse. Pihkvasse, ei ta keerab sinna X-ide peale. Ma ei tea, mis seal edasi on. Kambiasse vanaema juurde, paneb õue peale selle putka püsti. Nii, ja Kambia saigi läbi. Rip. Ma saan aru, et me oleme nagu endine Nõukogude Liidu triik, aga teie järjest nüüd nii suuri ja nii palju koruputka nüüd küll ei ole. Need on tõesti päris kuradi mutandid. Need ma arvan, et kõrvetaksid päris hästi. Ma arvan, et see ei ole tõesti naturaalne. Siin on sekkunud keemikute käsi. Läksid lehmad. Nii, Tallinn, Tartu Narva, on Tartu. Paremale või? Jeesus Kristus. Siis me jäämegi siia. Võtta, kas proovime Tartust läbi sõita või? No. Narva, nii. Tartu. Ringtee tänav. Ringtee tänav, Jeesus. Küll on vaimu vaene tänava nimi. Ei, ma mõtlen lihtsalt, et sa nagu alustad ringtee pealt ja siis paned selle tänava nimeks ringtee. See on nagu päris... Kus üles, minu mõelest Tartus on ringtee tänav, sest et vaata, kui sa tuled ju Viljandi ja Tallinna poolt, siis sul on ju kaks ringteed järjest. Isegi kolm. Üks on vaata see lõunakeskuse juures, siis üks on see Viljandi maantee juures, üks on nagu sinna Tartuse sisse sõites. No ilmselgelt selle tänava on. Nimi ei ole ringtee tänav. No ilmselgelt on ju. No jah. Ega nad nalja pärast seda siia mängu ei pannud. Tead, ma jah, tahaks loota, siiralt tahaks loota. Vihma saab, ai blinn. Ma mõtlen, kas ma oleks juba pidanud äkki Vaasakule pöörama või? Ema jõgi nüüd siin ilusti paremal meil. Tuttav, vana hea sõber. Mis oli tee või? Ka? Ei. See ei olnud kindlasti see. Ei. Ka? Kauk tuled sisse. Lähme linna. Ta mõtlen, kuidas ma... Ei, Y. Tee, ei. Oh, mine võtta tõmba lapiga puhtaks. Käsi aknast välja. Jah. Nii, aga jälle väike liiklusmärk, see on okei. Nii, ja nüüd me vist oleme jõudnud omadega Tartusse. Ei tea, ei näe. Aken on, esiklaas on päris siuke. Vaata külgide pealt siis. Siin on need tuntud Tartu garaasid. Ta natuke tegelikult olemuselt meenutab ju Annelinna. Või ei või? Ma ei tea. Meenutab seda tagust osa küll võibolla, tagumist. Nii. Kesklinn. No nüüd ma tunnen küll ära, muidugi jää. On näin jah. Absoluust mitte. Sest isenes ma olen korras enda selle rekkaga Tartus sõitnud ja see Tartuse Pauluse kirik, see punane, see oli küll. Aa, nüüd me näemegi seda. Teie kiirus 49. Ponk. 1% poogen. Kas ta tuleb välja ka või? Annab lõuga täiega. Ei tule. Ei julge. Kurika tüüp. Ta sõits punasega lihtsalt sisse sinna või? Jep. Ühesõnaga ma arvan, et ta oligi väärt seda. Ta ei olnud normaalne inimene. Normaalne seaduse kuulekas inimene ta ei olnud. Nii. Tuleb tuttav kirik või? Ütleme, et jah. Võtta. Kuigi tegelikult mul pole ju võrna jõugi. Jaa, võib-olla. No, siuke natukene nagu. Vau, niimoodi me ikka üldse oska sõita. Mitte, et ma muidu oskaksin, aga. Ohtlik eksperiment ilma lubadeta Eesti teedel. Ajades alla liiklusmärke. Selline see oli Tartu. Jah. Terve Tartu on selline. Ega ma olen alati arvanud, et ega Tartus aga midagi teha ei ole, nii et... Eestis on kaks linna ja ainult üks neist on normaalne. Arvestatav. Nii. Iga üks võib enda järeldused siin teha praegu. Okei. Kuidas sa aru saad, kuhu sa minema pead? Keps näitab. Sa ei näe. Teed korralikult. Sa mõtled, et tead õige rekkamees, et võib ka silmad kinni sõita. Kas sa oled joobes? Praegu või? Jah. Ei. Peaks olema või? Ei, ma mõtlesin nagu seda juhti konkreetselt sinu käepikendust videomängumaailmas. Siin isenest võiks olla niimoodi, et sa saad kuhugi baari minna ja jood täis ja seda trekkasse ja siis sul on nagu see GTA moment. Raudselt on mingid moodid selle jooks. Jaa, jaa.
ma arvan, et siin... Drunk Driving, Eds 2. Ma olen kuulnud, et see mängus pidi nii palju moodi olema, et seal nõuab ilmselgelt omaette videot täiesti. Rohkem kui Skyrimis. No kas just seda päris, aga... Nii. Ei tule kedagi. Jumal tänatud. See on nii ristis, kui ristis veel olla saab. Huvita, mida need teised rekkajuid arvavad sinust? Et ma olen esimest päeva tööl. Mm-hmm. Seda vendab oleks küll tohtinud rooli lasta. Mm-hmm. Minu tegelikult ma tahan vaadata, kuidas on kojame, et siin tööl hakkavad. Mm-hmm. Sätted, klahvid ja nupud. Nii, ja nüüd sa näed, kui palju siin on võimalik asju panna omale. Ja mees. Nii, aga... Ma arvan, et see oli üleval tõenäoliselt kuskil. Kojamehed on põh. Põh. Ja püsikiirus hoid on see meil. Okei. Okay. Cool. Oh my kojamehed god. Kojamehed hakkasid tööle. Kohe teine asi. Ja nüüd, kui ma vajutan C-d, kas ta siis hoiab seda kiirust? Ei hoia ju. Klõbista seda palju või tõenäoliselt sa ei... Jah. Ei leia seda momenti külesse, millal ta teeb seda ja millal mitte. Ja praegu ta ilusti 68 km tunnis. Eks siis viimane asja, mida sa Tallinn-Tartu maanteel teha tahaksid, on sõita rekkaga 68 km tunnis. Mm-hmm. Nii, kõik oleksid väga õnnelikud, eriti inimesed, kes su selja taga on. Jah. Ja ma arvan... Vilgutas tule, siis tees on mindid. Oluline on Tallinnasse jõuda. Jah, ja mitte saada rohkem kui seda 1%-line kahjustust. 1%-list kahjustust, mis meil juba praeguseks saadud on. Ah, see on mingi öömes. See ei ole oluline. See on rekka. Suur ja tugev, jah? Mm-hmm. Kas tunned ära selle koha või? Kas ma peaksin? Ei. Okei. Okay. Siis ei. Mingi hästi kole kivi oli seal. Adavere. Toho tonti! Adavere tuulik. Adavere bensujaam. Oi. Kiiruskaamera. Kaks sotti. Oi, blin. No mis sa enam tagasi hõiad? Pilt on tehtud. saan selle ilusti Facebooki laadida. Ma... Jah. Ja nad võtsid kohe arvult ära. Jah. Neil on mingi... Otsekorraldus. Otsekorraldus, jah. Raiped. Nii, Adavere tuulik. Mhm. Wow. Adavere põllud. Jah, ja mina Adavere põldudel. Kas see on ment jälle või? See on ment täiesti, jah. Ass on nugis. Mis asi see on? Vanha kivi. Okei. Okay. Siis sinna saab isegi sõita. Näe, Enn. Enn limonaad. Väike Lux Express. Ei, see on tavaline. Need on need väiksemad bussid. Simple Express oli see. Sõidavad Vändrasse ja sünna kohta sõidavad sellistega. Põnev Tallinn-Tartu maante. Nagu ikka. Nii palju vaatamisväärsusi. Jah. Nii, tead, mis kirik seal teist paistab või? No. Pako, ta on umbes 50 kilometrit enne Tallinnat. Oh, Isver, mina ei tea, Märjamaa. Märjamaa on Kesk-Eestis, jah. Mina ei tea, mis sul seal... Anna! Kes see Anna on? See on koha nimi on Anna. Aa, ma ei ole tuttav temaga. Ma ei tea ühtegi Annat. Päriselt või? Mhm. Näe, Anna. Ei Anna. Ja siin on üks kiiruskaamera. Jah, ma nüüd ei taha rohkem saada trahvi. Sõitsin Tallinna Viljandis seal krattaga ja siis Anna oli minu jaoks väga, väga tähtis koht, kuna seal sai vett osta. See oli pood. Ja see on nüüd ilmselgelt see osa, kus siis Tallinna Artumant neljarealiseks muutunud. Enn ikka reklaamib oma limonaadi. Ei saa nagu priiskama ka hakata ometegi. See on see üks sild nendest kuuest või viis või kui palju need sild on, mis on üle selle Tallinn-Tartu maante tehtud. Paar tükki ikka. Aga see läheb kuidagi väga ludri välja seal. Aga ta päriselt on ka siukene minu mõelest. Jaa. Vau. Punk. Kuule, ma täi üldse seda tee peal, joh. Need kredi postid on juba eos viltu. Siis pead varsti keerama. Jaa, aga ma tahan Tallinna kesklinna jõuda. Vaata. No siis küll. Tallinn on otse. Otse, jah. Tegelikult ju rekkaga sellest Tallinnasse sisse sõita ei tohi. Poogen. Me nüüd tohime. Mhm. Oi, võtaks kiirust maha. Klassikaline Tallinna silt, jah. Ja, ja väga iganenud vaade nendest poodidest, mis seal on.
huvitav, kas seal on ka teisel pool seda head teed või? Et nüüd siit algavad head teed. Lõpuks ometi. Nüüd töötab püsikiirus hoida. Tallinnast väljas. Äkki see ongi linnasiseseks kasutamiseks. Kas me nüüd lähme Hessist mööda või? Ma millegi arvan, et me juba oleme Hessist mööda sõitnud. Nahka? Siis on pekkis. Ta ei mõtle, kus poolt me praegu sisse tuleme. Tuleme lennujaama poolt sisse või? Nii, mis reklaam see nüüd on? Korstnad. Mis asja? Teeme korstnad puhtaks. Hakk. On lennujaam. Raibe. No selge. No, oi, selles mõttes, Eesti lipud, et ja. Juurteehitus on meil ilmselgelt tegemata. Me ei saa sellest juurteehitusest. sellest koledest juurteehitusest aru nii või naa. Ehk ongi parem. Rakenda oma ideid. Design Studio. Ja E-Juice. Alati värske. E-Juice. Kas see on nagu e-sigaretide vedelik? Ma ei tea. Äkki see on nagu mingi multiostarbeline asi, et sa saad kasutada seda nii joogi kui e-sigareti sees. Kui sa näiteks silma panna seda maale. Silma saab kõike panna. Saab. Teoorias. Praktikum juba teine. Nii, ta nüüd tahab, et me siit küll nagu ära pööraks, aga ei pööra. Poogen. Nii, seal on DJ korst, mis non-stop playing. Non-stop partying, club sound. Vana hea Tallinna klubi club sound. Ahaa, mind ei lastagi siit otsa või? Ei lasta, jah. Rip Reno! Võt aga... Tuleb suuremat sorti trügimine. Võt, mis sul paremal on? Nagu veel paremal. See on Ülemiste keskus. Ülemiste keskus on väga kuriti pesus kokku läinud. Jaa. Võt, aga ma nüüd pean siis... Sa pead jah suure nii-öelda ümber keeramise tegema. Kahjustus 4%. Oi, Jeesus. Liiga palju. Vahet ole. In the deep end nii mina. Kedagi pole siin. Keskpäevane aeg. Me kõik teame, et Tallinn-Tartu maante on hea ja rahulik. Jah. Enneks sain kaks autot. Aga mulle ei meeldi see, et ma ei ole saanud Tallinn ülikooli juurde sõita, kus see metodistide kirik on. Äkki see on mingi muu selle? Muu DLC-ga? Ei, mõtlen muu käiguga. Kui sa tuled mujalt. Lennujaama kõrval on, jah? See on see vaata see hotell, mis seal on. Kõrge, suur, kõrge hotell kahe korrusega. Aga see on nõme, et kesklinne lastud sõita. Ma arvan, et kesklinnlased on selle üle pigem õnnelikud. Et minusugune sinna sisse ei saa. Jah. Vaata, kas siit? Järgmisest. No jah. Näe, ongi, head teed. Saigi sust lahti. No, ringteedalt. Jah, selline siis oli Tallinn. Ilmselgelt. Võiks olla mingi versioon, kus sa saad rekkast välja minna, siis sul on vaba aega veits. See alutad Tallinna peal, vana linnas. Oi, nüüd sa saad pead hakkama. Riskantne otsus. Veits keerutama. Nii, laagri. Võitakse selleks ümber ka käia või? Muidugi saab. Kui niivõrd reaalne. Kui me võtame arvesse, et Ülemiste keskus on juba üks ühele, siis tõenäoliselt on võimalused kummuli käimiseks olemas. Ok. Nii. Kõle varsti on kohal juba. Aga kuidas me Tallinna kesklinne saame? Võt, see on küsimus, millele ma vastata ei oska. Paneme F1 korraks. Nii, vaheta sõiduplaneerija resiimi, lüüta sisse külja peeglid. Ei, ma tahan, kus ma seda sain? F5. Ei, kas ma mõtlen, kas ma pean siis, kas ma siit saan huvitav? Maakaart! Nii. Terve maakaart!
No nii, op. Ahaa, aga siit oleks ikkagi saanud. Aga siis oleks varem, siis oleks lennujaama juures pidanud minema. Jaa. No nüüd on hilja juba. Siit oleks saanud, jah? Mhm. Rip. Literal rip. Saad sadamasse minna, jah? Saad ülikooli tagant tõenäoliselt. Nagu ikka. Mm-hmm. Vana, hea, tuttav kant. Ma arvan, et nemadki viivad midagi kuskile. Ja näe, lausab politsei eskordib neid. Mhm. Kiirab ja ka tuli kohe mulle siia külje alla. Sõidustiili järgides siis ei imesta. Aa, vist oleks pidanud siit paremal pöörama. Mhm. Lõpu sirgel selline prohmakas. Jah, ainus. Ainus üks prohmakas. Ainus prohmakas. Muidu veatu. Aga siis täpselt suuna tulega sisse ikka ja. Enne start, finishit tähendab, fuck. Enne starti vasandit. Kus ma siin nüüd sõitma pean? Otse. Kau. Mitte nii otse. Mhm. Mis läheb siin metsa natuke praegu. Proovin uuesti. Mhm. 8% kahjustust, et kui nii halvasti ma pole üldse läinud, no, varem kordagi. Mitte kunagi. Jah, siuke eelmine kord, kui ma seda mängisin, siit 1% kahjustus tundus nagu maailma lõpp olevat, aga... Oi. No näed sa, kas nad teevad väravaga lahti? Võiks. Teevadki. Nii, ja finish. See ei ole veel finish. Aa, teem. Vaata, ma pean sõitma natuke tagasi. Nii. Nüüd me saame valida, kas me teeme rasket keskmist või lihtsalt. Vabandage, kuid mul on kiire. Ma arvan, et... Võtame rahulikult. Võtame rahulikult, jah. Sõida kaardil asetseme punase lipule, ehk siis selle kõrdi unjaki sisse. Mm-hmm. Kus ta muidu tahaks seda, kui sul kiiret oleks vaja? Või seda tähendab rohkem ekspi? Siis ta laseb mul seda kuhugi nagu mingi vahele muspeldada. Mm-hmm. Nii. Arvu saadav. Sobib. Ja tehtud ongi. Jalgade alla laskmine. Värgid, särgid. 389 kilometrit. 7 tundi ja 32 minutit. Jeesus Kristus, kes selle video läbi vaatab, on champion. Ja ma sain sellest omale 5000 eurot. Vist 5500. Nice! Nii, ja siis siin ma saan mingi kogemuspunkt omale panna nagu ikka. Siin on tõlgitud need oskuspunktideks, mitte kogemuspunktid. Vahet ole. Anname andeks neile. Mm-hmm. Nii, paneme selle viimase hetke tarnesse. Me aitame sul laieneda. Pankana plaanu. Mm-hmm. Kas sul tuleb mingi spämmi ka, et suurenda enda peenist? Jaa, on vaja isikliku varustusega juhte. See on see, kuidas öelda vaata. Mm-hmm, mm-hmm. Vot. Ja selline siis on Euro Truck Simulator. Eestis. Nägime ära Tartu, nägime ära lennujaama. Ja Pihkvat. Pihkvat. Mis varsti on jälle meie oma. Jah, nagu ikka. Nagu, lähme nagu võtame kõik ära. Asjad sinne maailmas. Mm-hmm. Näeme järgmine video. Tšau. Järgmisel esmaspäeval. Euro Truck Simulator 2 esmaspäeval. Ja.